Tá fáidir se chláir le dáid na srá seo Deiseanna Duitse, is mis sé éman Donald stúr a deis le cáiste na hir an ggéilchailtar, agus is mis bhís cá na gceisna ar ína seachna seo a Dr. Parda Comíanain agur thir nachlar nua bearla géalaigh. Tá fáidir ó de Fádric. Go mai déman. Sprecha is na chláir seo mar te agah se a bhí na fehaintear a go réaltainna a pobl a chur ar nálas faoin na deis na fástiad ar fáil sa réalaigh agus daoine sppragu le fiosar a chur go skill na teanga chun gur féidir an na deisna sin na hapú. An ga chláir lóm héin ná a chólaí dear go brain, na duine ag go bar básna bhil a bhéim ar a teanga scrífa agus a chruinne scramadaí, agus bí meidir suúgus spracín méide hí na rá ag na hína sibse a bhí na fehaintear na chláirithe. Tá má buíad a de fad agus a bheith ar fáilún tróna ar dús ar bheiste chu sí sa thuirt ar a fást atá go taon cvid beine sa fásin agus go dhéanaan tú ó lá go lá. Well, hasí an tonscodal hasí an ire sa bhí harfam déan na bhíle a hasí scríú bhí cinál barna fio tamil sem agus hasí scríú nachar ná an chéim ratha hart fa bhíle sa seacht agus hasí mis an bhíle sa hácht mar sin mis me fríomhagarthir an nachar le hart fa Indian déaganas. Agus a dacha le go practical go déhín ar bona go má tá brehan se ar na level defar le cuam atá ar na hagathirí sinsearathe. Mar chud an nóir an agartha a gáitina dá le ga hagathir caihim chudamá dáma ag chorágar ar antralathir lei, was géirí antralathir le chiile agus a dhéhnú ggóil an antral sin crunn. Chamáile sin ó hála ggóil mar chud an nóir an hensera, bíon go leor áfréitnithe a dhéanógan ar obair agathirí eile, tá foran níos mó, tá foran mhór agarthata, bet ar déhir mar sin a bhil gáil an agartharat, agus bíon na hagathirí sinsearathe déanana áfréitniú, go dtíar a bhaithe le cóleanarnachas agus go mbeadh in stíl agus an chorthaige cíarna a gceist. Agus an sin ar level cinál níos airde na sin a rís bí hagathirí sinsearathe bíon de déile le rudí mar stíltí, cén chorthaige tugann i leith an ábhar, cén cinál bearla bheits an san nachlár, cén cinál gaeilge, cén réim chainte, agus rudí mar sin cadéad sampla go dtí mar héiglín riar an na canantí éagsúla. Mar sin tá go leor tá level defriúla agus sinnig an level bitter is sinsearí ar fad bíon rugdí an nós an stíltí héan was a bíon an nóir an hensra heidéire leis an stíltí le an síos a lúnta chur ar nóir na gáitina agus an sin astrálas a chót an nóir na gáitina lena dhéimhne go lechanine ar cótheiscint máid le déan chorthaige tugann. Seo, agus rud sa múlna well tá tú héin fástaí ag fása géideachas dói agus tá áfig ag gnáras an gídóir sa gana bheith fárs gana mala clia. A níl tá sa lonithe an áfig tá bín tú gobar de go raibh an bhála na míon? Well, bím sin na hafigín chud is nó bitir trína ceir lá a teatana an sin le cútú gan an táisiil bím sa bhála. So tá fríomh ag sogamsa an gídóir tá fast go hafigiú lonithe an gídóir as na dearm go hafigiú tá post áirithe san áras a tá santa de efigí áirithe mar sin de mése le hamat amara as an gídóir a bheith post an agathar a fachara. A ná tá forhór na forne a máile ha clia tá chud do water agathir an gúma chuidirlinn agus agathir eile mar sin bín go leor tá an banisteir tionscoil tá an Cormac Brana a sesin lonithe máile ha clia agus bín go leor crunnithe agus was a chatla bhí chatla chiile nniuúma hála tá díar ní hat arás ó chearlan eilena tá nuirsa céim na proflétharata den nachlár agus bhí cearlan na máile a clíagan nniu sinna netas lárnir ná agus tá efigóir agus na háisnar fáil mar sin tá go leor táisla geiste go máile lehanna duile. Sure. Well, lot of it your ball, but you're free the personally ton for her, the personally did to ans number the roan, I guess, but you're from Dalton Kenneth, then to give us a knockler. Revision could you a ballum, Giru, Artain, but you're, I guess, the whole edge has drastal to hin or Oscalalu. I guess, can one hammer into or do's? Rimma céim le Gaeilge Frankish, sin bhí na chuim na hóscoil rimma cóchéim le Gaeilge Frankish agus chaith na blian sa rank. An dhé sin bhí dúla go masúna bheith léin agus fuair ma Johntas le dáchtarata dhéanam sin le hiochéim gátarata dhéanam. Agus háis má maithar áhar a bháinach sin bhí spéis níos mó. Háis mar ar áhar ar litriad go príomhbhíon agus í méis betir is tuiscinnaí a chuirtí litriata cinnte ag an level bhí gceiste sin agus darthaí an hiochéim sin na drá na starre agus rin ma dáchtarta sin ar an seaú hí stíag na cholatí éarnatha agus an dóiró neaglas an éan scáilte idir daoine bhí a bhaith leis an Spáin is a bhaith leis an Bratain agus
man tratas na Tixnation. Is ro fanart iné dat je een tratas chríú ro fanart sa tríú level na ro tu bra gcónaí tríhaid is rodí eile beidir. Well, is kind gur fána a Harley an sa fast na woman was New Mario ma hi noska a gen well boil him a bheit aga haar fakler an na boil him fi go ní run a push Johnson am agus is stoi hin a vima a gal an doctorat gur holima gur sin an ball ha mé gal gur han gemene ma leeftor ik kan see levels gemene galerie ches agus ik den taide ach Harley na vi an doctor te Schulgum a gur han godanig Cola Collins le hoscoil chu rahan leis an chiad ochlar páca Ackerson an Gem mar bhí an san náam agus an pocket an Asian agus bhí cut an na mitléon taide páirte ha scríú agus an agartharat na bhaclaréis mar sin bhí mis a páirte sa bhharrta acu agus an gohairí an darnacin bhí mar fásta ar fiú bliana go lean amsere mar agarthar ar an ochlar sin mar sin sinna na túair ma bláisiú de chusaí fáclarata ach gohairí hin a bhí me duna Frankise agus bí gáil gélik go Frankis nó gáil gélik go bearla go Frankis na níana faclarí sehas an seanachlar ó na daidí. Bhí spéisiú go a gúsí faclar a go bhí agus nar hanig an dean sin was is ober í a bhfuil spéisiú go mintí scaribí. Agus dúirtinn sin gur chaid tú blian sa rank agus tá cinnte go annig fiol sínta mór de Frankise le linn na tréfse sin. Tá híúna géire go dé me dú a tain caiidan airhainte má ó hiún na géire go scrífade sin bín go leir ní strahelt leis teagaí bín strahel leis na réala gramadí agus lé sin. So go dé me dú a tain bhil tógú a géireh tú gan sin bonta mór. Sinna bontaiste agus betir an sa bhéisgóil bontaiste bí ag daine bí. Mata géilegar dú, mata cantar dúis go atá ard litir hus a teangaí agus choide has arm sa bhálan chud is mó agus is idir has ní héan grach rilumm a bhí a leansan nógan hí a bhád is mó béime ar neidir has cinál clásacha mar dear a bhí rudí nós na láidirna leis ní hé gur má milna maithe an láidir ach an láidir ionanta maithe dacha le gramada agus os a tuisiil agus díchléintí agus formlí agus rialta agus nuair rialta. Mar sin bhí sprág an láidir spéis a gúsí gramadí go generalta. Chamáile sin bhí chudhór léhirata, bhín dúrad léhirata rud chuidirm álas a chur chanantí agus teagháil ar an teangaí. A dal a gachantir dúhis nar héú na hoscoiles nar a bhúiltar leis an teangaí ifigúil seothú agus ar hagan concheappa de láthair mar ceart versus caiidirna versus mí cheart. Agus ar bhlas an net is mó bhí múntear inta mai gramadí agam ar an oscail Mícheál Murrathú far mór gramadí agus sprág session space a go leordaoine agus tá go leor a hat iarhhat léon atá a bust ard frófiúile a gúsaí gramadí nó gúsaí teangan an chinál sin. Ach bhí began dún álas a chur ar rialathe an chéid an ifigúil agus na leaganna an chéid an ifigúil gus ahanrod agus an sin na postí bhigam na dhé sin chuime nar chríine an níorchéim fu má pás mar áistethir agus mar agarthir a chúsí scrúdaithe ag an chóirle chruclam seo an sa sé chundé an dhé sin bhí má gobar san náisiúd mar agarthir agus mar áistethir a eisna aideis chaid má coppla bliana sin mar léachtar ar áiste go rahan atar ó síos na gobar ar achlár bearla gaeilge agus sin ar hanig an pásta tugam fi láthair a níos chur meisteair sin agus fuair man pásin. Well dílat mar sin bhí go leir deisní go agus dílat taíal a réim siagsala. Go minic bín daoine bín fanarthú chuirlan a go géalacha beidir caiidir níos airde bhainte máthú na grandide agus géalacha níos dúsí níos neidir a bh acu. Cén chóirla an asar an té a bheith geirí aber a bheith obair libhse ar an nachla a maihan seo? Well, tá coppla tré nó buí déna bh dhíhir ganine bh gobar mar aga th faclarat ar ná sa géalaigh an tré has luchar na álas agus chu maithar an géalaigh agus is goma chu cantar dúis na fólamórthú nó a caiimid le ghlacha leis nachhfuil lehanolalas agan nó gan trátar dearag áolalas ná ní duine bí a bhfuil cananta bhána go ddíagla ra ó hús gohfuil choramach ceartta chu na canantíile agus is cisteile am choramach ceart an námabí duine bí na canantíile. Mar sin an rud a bháil an hénda réine is goma cén lehah géalacha a take fi láthair. Leansan áthir a bheith sibhrú go géalacha, chu go bheith léo ag siar léo nó a géisteat le cantarí maithir an rádió agus go bí deis a taú bheith suúiste
na Gaelica atá sever agus ard chaidan agus a Lord go hair heag daine a higan cíalchúis na teanga. Na ní hanna bhfuil an crunneas cíalchúise san acu. An dar ruidir ná mar sinna go dtíar sin álas instanúil ar híal na teanga agus céan trína cire bhela le rud ará cé go balla hat a chuí as a chóhéics áirithe a gceist. An dar ruidir ná gur gadí fá álas maithe chur ar an teangaí arimalta sé sin ar na funti gramadaí ar na funti fácarráta go dtéana rialathe gramadaí was brehas a céthe congar tar sa géirí an chaidan na céan réim an a bhs le gobar céthe dácht a chaid a cléile le chaidan a bháin mar tása an tu leor leaganathe den chaidan an. A caiisiid an nó a déirm nána bín cúsí crunne gáil is ruúda déirm le gcónaí, ní híann go duine bí a dhéag le ra a honracha gona rialathe le rólas acu. Tá sin níor tábí fesahgan caiú an rial na fáil agus go ddíglann gáil ála an anse agus an rial a hecail agus nó cléile an rial mar sin is clí dhéanú. Tá sin bhád níos réala a réí na bheitgéirí na rialathe le ólam na fiúla le cean na chuig blianana tan caiid an héine airú tá ceir legan an chaidanón le chuig na sé blianana. Mar sin is cína gadar ganú bheith géirí na rialathe le ólam agus mála a gcónaí aithint go bhfuil rialathe an gur ga rialathe bh an le an nibre an teangaí a fesahgan caiú na rialathe le fáil na rialathe chuí. Agus bhil go háirithe an sin da le post gúsí fáclarata. Caihí teagháil a bheith duine ar lua fáclarata ní cheach mar rudabí a bháclar gan chúis, ní cheach mó sampla nach bhfuil cúis nó sé léirú rudanseart, mar sin caihí airde bhgan ar go dtéon rud sa bhéla atá luachhar a fiú chuir isteach nó tan bearla Santa go dtíad na legan na Gaelica atá caí agus nó réthóirta gas na ganantí agus an sin mar agathar a gáitina bínta é brandú ar cóleananachas go mé an stíl chiarna bheith na mhór was het met de counter million gelei fakkel bitter ravi en fakkel Gaelica maar sin is doelhan nach bug hier te jenne nu bitter gedisha go trohan a daiche dinne gober chusi agarrata bín ar jangi hénig ahan nagun bín ar gur heige héan agus is kom kavéid eluna agus kavéid tro ha stile moet het bín te geir gini bheit onrike agus an rud a hielen siesen te kaart a skriw agus a chorsies maar sin is doelhan a leich bheit géri rielu airithe dhéanamh rielu rééisint a dhéanamh ar chorpas ha mór san teanga. Cinnte agus loitún sin Severus agus is cinnte go cheart a ní bhhain bheith leo leorí na ganúint héin na canútíile go maiid agus tá héine leo fanna níos fia le fad go meáin fuiilethir canúint na mún agus tá Severus iontas a leor sin. Agus an sin an té a bh geirí bheith gobar le héin luid tunéh can sin fa chuirsaí teanga chuid bhaid. A go dé chuirsaí technoliaart a gaiisi chu maithe bheith chu ar chineala éagsúla ar chláire éagsúla a riomh chláire éagsúla. Well, is kinte an nachlart a liganis a néáil a drá an legan an ardain ar lína an ardain electroni agus ní étíh a gobar má hapla ag a róla bí an riir de chud an nachlar agus déhan ru besús le cé duine idir 8 agus cé duine déhanna bhí gobar ar nachlar le déhníonna a róna defriúla mar sin agus tá chuide acu tá inta a gaitheh inta ilte fanna goide má hapla de meile bheith agarthna a de átíthir a fi rudi yllen ma hapla bín trascríú ar chlára radio agus bín dín yle mí sig sekel bhfuil an nod gramadí ceart le listí fakul tá level a ha difriúle bín dín ag sekel bhfuil an legan ceart atá ma hapla téma.caí nó man bhil bín chuir na legan a ha nachhfuil a teatlis tá an túfas tascan a difriúle a gist agus bín level difriúil sannelis a dhí a cinnte mar bhonlá caihi danne a bheith Comporta leis an champelaat hecnúil agus man bhil is anna bhín sanneil ag daine ar na pakastí ar leiche a gist don áchar sogan mar hapla a chaithún duine a bheith go leor bonalis agus a bheith comporta go leor le go ddíglá teataisteach a gasta ar macrostructúr tá clíorlachas cinál agar a gist le faklar is allhhanach ar sonriatón agus caiithíine bhab a déal leis na bonachar a lína agus an cóid an agarrata agus na háisna difriúil le bhín sa gist. Is going to elúintearhaoine? Ó chuan bhain ní duine bígan nar hasisiim ní duine bí ar an oran a bhí an riire ilte ar na féimena lig a bhí coppla duine me lehéad héin a bhí ní coppla bliana chaá gobar ach an obair an meise ar mahantar Collins fihe bliana hen. Bhí sé defriúil go homlan bhí me a gobar a páir nach chud is mó ó hasí an legan seo
hí na fakar in bogu higan ardan lína tá ahan leáil suas nidulín mar sin beganún chatiste an riúchlar scrífa fakare na bonnachar sonnis ahanrod mar sin chuoi ahanne fi ní dunne bí hannigiste nach Jean lunt le Janu agus kina rokoer aard fólamaku ach as kot den dochlan ag an ar hensra a jefnu gedéglen an lunt agus een trainal agus een talas agus een kina taket gehoort a réni le hat an level gewoschen sin neusple agus a sna van an heen. Kinse. Well is a fanir deisna de sure Facebook Live is me sé nodóin agus Dr. Paddy go míana agurthir nachlóra nua berlagéige í na seachna seo. Agus mar tamagad fanir an agalah ar fád fi láthair na den dearmad go mbeon físe na fáil le hena Facebook réalchaltar ar bail agus me hílan tú go mé spéise cardú a chuid in san agalah seo gen éana íchlebal sa bhog sa híos agus má tá ceiste bí go don Dr. Paddy go míana na bí drogalárta heiste scríú sa bhsa chamáid agus dhéanamid ddíart an sin cheiste ragurt agus go minic chu daoine ceist na fiú iné na gláirtha seo. Na se hádig bhí me caiinte sin luú sí am Januart a gobar fu láthair mar agurthirí be. Well an chéim go bhil an Johnslo fi láthair nar hasbud ar dús agus léirn an bhla an tair a take chuúsí fálarta nuair a hasí mise an sa fást be een sprukke vi san naam na loor agus CD-ram agus tí hir na chuig bliana go tan na loorhí fáil was tá se ra has a chu a glá agus té ahan ácar a stata tí a lá a néad mar sin cé go mat téna gober ar legan fi láthair tá legan ar lína omlan le better gaflíon agus tá de gober le gaflíon ar loor a dhéanana na se legan chorant ní bheith om beharfa gad rion nummers de radioen is 3 jaar an áwer tar líne en se loor a has stohan er leigendai an tower a réno tell chostaat na bon ma agus met de nurse kéim na profleger le tamel agus een nu maar der die Carlan dogen leis een or proflegerie a wie ag gennu leeuw trielach er een koppel letter mar geske mo een loor gal een chloder ag een nolig go mé een loor file a fallarne bli sugen na better riversion en éisian béimeid ag krénu an afreitnithe agus slátachar ar legan ar lína agus an mórfleannaton atá fuife ag board an áris na go dáise hin sin ag ggóbú fahanna faklarú gilik agus faklarú gilik barle ar lína agus sin ga hór honskedal. Mar sin dunne bí atá ag séú a réim na gilik a go hairthe daoine bet tá rósá ná curfeose go gelige bei dinge jiherin le gober an da honskuschen agus ma derm go leor level kaku tá déine jile bei trasú klar ha radio le fiúne vogent an gaan fi bei déine le veig skri unterlaha bei dinge veig astru bei dinge le veig leo profi dinge le veig goor sekelaha kina le vele akar dunne déine cha de jennu mar sin ma déing go idir 8 agus ke dunne a vi gober ar hasken a difrle agus kente da le déisní fástí a ahan choppla blion fógrion an faklar an a for an álar fógriter panel task gabrithe agus bí me de géirí daine a bhna skillne chuú ce skillne telan a skillne teanga bín más an de skillne í agus seo daine bh gobar one part amsre fu de fáil task gabre lecu fihe na dahead na go bí méúach le bh fáile acu agus bháhan a réine súlachan le mácht an donna deisna seo ná is operí seo a hiige dhéanana ónháile was ní gagam ní dunne bí in nufik hiige dhéanana nuair tá se fórstantí a héin agus tá sinna bhád slá a nuúin jo daine gréibh tastal agus ní bitir daine nachhfuil na gcónaí garda bhile ha clia nó garda go dóir a higla a gobar ag tell ober mar deartha. Agus a gcórann sibhálas a mar na man hóisiilta a go dtí mar scapan si an scéalta go ra. Well bín skielt na man hóisiilta bín skielta jogan ar lehétí túris agus ar na man réige go háirithe chu me skile maigh na hoscátathe. Mar sin dénne kina bín fatas bolskarata agan donna panel seo ahan agus is hartfa 3 bliana a warin ahan fanel an dáhfuil bín caiimime sin an panel 8 nuhan agus fógur agus bín deisi daine ura chuiste chaáile a daine bhí an hanahem. Agus go hílann tú bheit sih fógurt na neisní seo a ríist. Tá mu más go mé panel le fógurt jogan tústa blina sugan, aber tú tí a héhí tá más go mé chéan na le fógurt. Sin go breis. Agus na hinnta nó go bhfuil tar deisnaí anis
Tá fipás teart an céine rá an astruúchain be caiin le bheith hí bhetha gan bhfuil ar a chláir seo agus tá deis níos cin san Eorpa a intan rud ghil deisinaí an da riní go mar áchanráí go bhéin agus tabal a bheith gobar sa bháile tá bantaistí mór buint le sacr de lehéid agus bhfuil chance bí go mé mín postnaí le amsere bí go náhfuil na fallanta sin ar fáil línta fan amse. Well an Johnsko raha níla dunne waintí láhar a fásta hi go san sin na hen tá víga fast ach an ban a Johnsko biogan na déid na Cal Conby hu Jimmy Session better tuústa bíana seo agus tá karma brana han gennne post fa gablion ach don vi a fi tamil vi Shaftan na after ogan one lan amsher ar chana hi 3 bliana. Sinnen kin al moonle a bhí an godí seo agus an moonle atá a gest chur a bhéim don da álar tá gest go dáise hir an go mó an da álar seo géile is géig berle an ena córáile. Ní mar an defertru was a net mé Astrahan a chur a mox aháin fu san víú chur san álar géile sin an teagháil tugan agus an chohéige tugan na go mó foran lá amsere le fástu kaku gobuan nó kinte ar chonarhí aber 3 bliana nó gablion brehan sin ar winu agus fuibu ó na daine hogan fuibu a lehéid onar tansin onar ranna nuas an áras ach is kinte nach féidir faklar é mór den chinál te gesti dhéanú dal an chinne ton fi lahar ní hiig chanstom sin nach chur agrí gan krí orm lá amsir vogad a fiú tréh se fada. Agus cua bheit sih tá bit ar na fálaí le cen doit an fálór géala agus céala bearla agus cin tréimhse tá gist. Well tá gist go mó an fála rathe a gáing an chládar fanálig agus a sin be grain glan is suas be tuairiscí ar hanscoil Johnscoil tan sunsúla dhéhn déag na tríbli na déag sin céim an scrífa. Bei riar han agus be aga airí haber sé víation a tá gist an tá se láithra. Tá go leor réhbre tá carpus ceart le choirla a choras léir cartún ar na réimsí ar na réman a defle den teangaí ben carpusin le clubbal agus le kiú mar sin go leor bonnebre bé an ancan sin an diglen méidirhead den ála rathe a hanú drmarrás mar hús le fálarúr. Tá go leor bonnebre an na réhbre tá geiste an a hasad an bhíonn se hogan agus well te sé dachar ra cahuair ní higamm sa ra cahuair a hasise a kinte ach vennig súl aber fe an raf líon go mé an nober a tashat ar bheit a siúl fi an seáil aber fa hús fi héin aber fa hús fi 3. Tuigem agus bí mar caiint sin a gaid le bhí ní bhethe agus ráid gohfuil sé dachar go leor daoine amsú fástaí amsú bhfuil an caiidean cí géile acu bhfuil a skillna cí acu. Bhfuil sib sin ní an deachart sin a bheith go fásta. Tá sé einta deachar nó dal a ranna an áistehan nó wat an hárappa tá ard level crinnis agus tá níháin an crinnis gramadaí a caihí an teagháil ar was a cén fácail cí an sa chótha exprehan a cén réim chante. Ní henan réim an áclara agus réim an áistehain ar an máta mar hapla. A tá sé einta deachar fiúan daine tá abalta leagan gaalacha scríb síos a bheits a bhatalí an leagan bearla a crunn mar sin is cinnte ón tús bíon áin a scrúdú scrífa a chur a ghaoine réoscrúdú scrífa le go ddíglann na daine is abalta agus tá go leor aige tá crinnis aige tá crinnis astrahan tá cíal de go dtéon leagan a áran don leagan bearla réir sin mar sin is cinnte go dúchla an mór bhígan an tús na daine amsin ar an dráhuair tá anrathtar na daine is abalta agus go minic tá le bás hána héin agus cumna dúchlein mhór a bhígan an tús nachna nuair na ddíagla pás buúna haircin a chunne gur riomháithe go rathe duine an san net bhfuil buúna buint leis an fást. Agus sin níhhaanta se bhhain na conú éh blion na conú trí blianana go minic chud na daine a mó spéis agus an obair ach caiine an cinú is fearr slíomhethe héin agus go minic caiime a daine me geallarsin. Ja nó cinint dearfa tar deisní ar fáil leis agus te gom go se cothú deacartaí dún héana agus tíobse gohfuil ar deisní ar fáil agus
Dahfuil beidir go leor daoine bhfuil a caiidir na cuí acu. Oh. Agus go dtíra stáithe go minic bíon daoine den bhharúil deir se láhéonnta a buintim hána si gom sa réirig Tá céad an ára fáilte gom tá na luúint fáilte gom sa mar réis den fast. A níl sin ceart na riire. Caihí daoine bheith fóm ar bhan neamhsplá chomáid na gaihí, mar te géirí bheith gobar sa híineal poiste ar fáil bhuiimhse. Well, cean na rudí bonus a fi orban a géimna na go mín máscan go minic go mín gré letriata nó gré de starnatanga nó betir teanga chealt an galig nó rudi an ná teangulik. Ní mar an céman in mésin a dé a ra tan chéim seo ddíiri go helas go homlan ar chrunis gramadaí agus ar an chairmi at chaí agus ar an teanga rachtú agus mar sin cé go mín bín céman in maihéag daoine go minic ní bhíon an ré an chrunis den chéim ach céta an master bug agus cinnte go documentéon fáidir ní hé glacalas má tá méid dan nó céad anratha ní hé go dé glacalas go mé an level chrunis atá dhíich dá héics cost le fálar. Tá brún a tá fragart a lei a buint má hapla le fálar, mar tá aber le cuasí lé cuasí rátiata. nó sa bhéid go mén fálar an na chróir nó na eisiomláir da rinne nachhol kindje no nachhol saku kind le rud ra chu an sin breúer leiche da le gahirti an was an jagen krungelik an jagen a ta forsna agus ag an level sin ta jacker hat rinne is ma na déine sabelte ben se pochalte ag na foris a digla Connorhu hi nís goene no aige nís ver a Harriskind. Kense. Well sinnéid go sin mumid sin go me jeúle seo. Tá goí an bhil gohfuil gur ula ionta trom bre áthain agus sanna daoine tá bunte leis sé tionscadal seo. An rahan tú hain ggóil se inné bheith miltain a díon bheith gobar tionscadal. Well, is kinte tá le a fatigue falarata ar an orint tá chudhgan a gobar an tionscadal le níos móna déag níana agus is is ras an leon chluigeman ag bín sprechaní le a síos atá miltain a dúchlan a bhaint má agus an caiide an ceart. Ach is gá sin nach chur sa bheith leis an sáú tá le buint as bheith gobar a tionscadal tá ga bhfuiln úsáideor sa bhblion ag tarint ar fálar Pcaí. De réiriche le teise a neadú nes teise a réú mar as hagarthe ag chudhór an fphobal. Agus was it been ma caiide chuir a bheith cinnte tá brú agus tá an am níos a mit na pléisiir a bheith ag sir skláach fi bhrú ach as a chunne sin braham mu le agus tam lig a géirí an as is fear chur a fáil do fphobal natanga mar sin post a bí ag level ard mar sin bín fragrat léithir an an hensere agus ní tá se dúne. Well, tá écht genta tá écht inta mór genta agus chuidhór bud má go fenne fin. I dréh sin tá garid na rian ar ácanú ar na bar fád vile genúgah agus bímsa ráit leis na miléine hín lé leis diploma ar chéman seo bí mar ráid gáilte gé níos deacra agus níos deacra man cog botúní in is a rélik, mar heala go ní ar dína go mai sin. So fád gur mí maigad is bhélinn don agran seo a Deiseanna Duitse. Bhí sé sin similar fad agus tá jeú chláir na seaartna seo sé míhéal ó Conra príomhafrica sa rinn cultúréirt agus scialta a bheits mar ísiad chláile gan seaartna agus Bei míhéal a caiid níhhaine na Deiseanna ar fáil san Eorop a fiúhhain tá Deiseanna ar fáil sa rinne héin a bhí a geirí bheith gobarsta seirbhís. Na gen dearmad go bíon álas ar na main hóisiúnta go réalta maidir tre seo mar sin chuinní súil ar Facebook, Twitter agus Instagram réalchailtar a go dtíon headúile bhuiim $7 sláin tamil.